Qhov no ces kuv yuav rov qab los qhia txog ib txoj khawv koob tham hluas nkauj ua si na. Txoj khawv koob no ces nws tham, nws tsuas ua tau ib yam tias koj kawm tau tsuas pub koj ua rau cov hluas nkauj hais tias nws ua khib khib koj thaum koj mus tham nws, es nws ua khib khib koj thiab nws hais lus saib tsis taus koj, ces koj mam li ua rau xwb. Ho yog tias koj kawm tau txwv tsis pub koj mus ua rau luag tej poj niam los yog lwm leej lwm tus, nws ua tsis tau saib tsis taus koj. Yog tias koj kawm tau koj yuav mus, koj cia li lam tau lam mus ua rau luag tej poj niam, los yog tias tej neeg zoo mas tej zaum nws yuav tsis zoo rau koj thiab na. Ces qhov no ces koj tsuas ua tau rau tus tias ib yam koj mus tham ces hais khib khib koj saib tsis taus koj ntawd xwb. Ces txoj khawv koob no kuj tsis ntev thiab, luv luv xwb, tab sis mas yeej yog khawv koob, yeej yog hais lus mab hais lus suav xwb na, hais lus ib yam tias hais lus nplog xwb na. Ces txoj khawv koob no ces nws hais li no na: Tus ub xam xeeb nyab kham, tuib tha mab mab pais thiam tha, cob yus pun cob him pun, cob haib kuv cob huam. Li no xwb. Txoj khawv koob no koj hais peb zaug, tshuab peb zaug rau txoj sawv nqeeb, ces koj mam muab txoj sawv nqeeb ntawd mas koj muab ntswj na. Ces koj muab ntswj ces koj mam hais peb zaug txoj khawv koob no rau txoj sawv nqeeb ntawd ces koj mam mus muab cuab tus hluas nkauj kev xwb no na. Ces txwv yog tias koj kawm tau lawm no ces koj tsuas ua tau rau tus neeg hais lus saib tsis taus koj thiab tus neeg thuam koj ntawd xwb, txwv tsis pub koj mus ua rau lwm leej lwm tus sab nraud dog dig na. Thiab tsis tag li ntawd los koj ua txoj khawv koob no, tus hluas nkauj no nws tsuas nyiam koj tau peb hnub xwb, ces dhau ntawd tod nws yuav rov qab hnov qab los zoo li qub lawm na. Ces rov qab hais dua ib zaug ntxiv na: Tus ub xam xeeb nyab kham, tuib tha mab mab pais thiam tha, cob yus pun cob him pun, cob haib kuv cob huam. No na. Txoj khawv koob no thaum koj hais lawm ces koj nco ntsoov txhob hloov pa li. Koj hais tag koj mam li tshuab xwb. Yog tias koj hloov pa lawm nws yuav tsis leej rau koj lawm na. Yog thaum koj mus kawm koj yuav kawm ntawv koj yuav tsum tau haus ob peb khob cawv thiab tsis tag li ntawd koj yuav tsum tau taws ib tug tswm ciab los yog koj yuav tsum tau ua ib tug roj ciab los yog ciab ntab rau pem, mas koj taws rau mas koj mam kawm thiaj tau na. Thiab tsis tag li ntawd koj yuav tsum kawm rau hmo ntuj xwb na. Thaum tsaus ntuj lawm koj noj hmo tag koj mam li mus kawm xwb na. Ces mam li sib ntsib dua, muaj dab tsi los ho sau ntawv tuaj qhia kuv thiab ho noog kuv tau na.